aestã s-pãrãstãsim aua dauã cãrtsã tu idyea dzuã, tora him tu arada aestã. Va s-zburãm tora ti cartea al Molière, Aprinimsirli Nhai, Tartuffe. Ninti s-ahurhim, vream s-dzãc ndauã zboarã ti el. Sigur, vahi nu easti ananghi, cãtse nai ma multsã di voi lu shtiu, ama pistipsescu cã fatsi s-ahurhim s-dzãc mash niheamã ti el. Mini lu cunuscui Mihai aoa shi 13 di anj. Atumtsea cãndu s-adrã Farea Pilisterlu, shi lu thimisescu ashi cã eara multu, niheamã ca aspãreat, ashi cã daima cãndu yinea cariva nou tu parei, eara bãgat s-cãntã shi eara mãratlu singur shi dinintea lui eara 15, 20 di oaminj shi tuts cu unã mutritã multu ashi exigentã shi di oaminj cari taha cunoscu. Shi mãratslji eara niheamã aspãreats, shi Mihai shi Mirela, cã vinirã tu idyiul chiro. Aestã easti prota thimisiri a mea cu el. Di-apoea, sigura, sutsata cu el vini shi dit altu tsiva, dit vrearea lui ti sport, ti unã banã cãt cama aplo, cãt cama simplã. Shi duchii di-apoea, anarga, anarga shi la el, cã avea unã turlii di mãrazi shi cu noi aclo tu parei. Atsea cã nai ma multsã di ficiorlji a noshtri avea mirachi mash ti gioc, ti cãntic shi vrearea ti, shtii, limbã, shtii, cartea armãneascã eara dip, dip oarfãnã. Shi lu duchii nvirinat shi lu thimisescu unã oarã cãndu fudzi dit ansamblu shi nã adusi stranjili. Shi fudzi ashi niheamã. Nu fu tsiva dramatic, ama s-duchea la el ca unã turlii di niuidiseari cu bana di aclo, bana cari eara multu mushatã altã soi, ama el vrea ma multu. Shi ashi mi cãndãsii mini, tu 2006 s-adrãm cercul di limbã armãneascã, el lu adrã, fu apofasea lui, ama fudzi di-apoea shi nã alãsã ania bileaua. Niscãnti ori hiu cãltit ti lucrul aestu. Sigur, dealihea easti cã dupã tsi fudzi Mihai, Mirela fu cafi stãmãnã aua. Tricu chirolu shi Mihai duchi cã nitsi cercul di limbã nu easti ca shtii tsi shi cã va ma multu. Shi atumtsea nã cãndãsi s-adrãm unã carti, carti di pirmiti armãneshti, fu tipusitã la 2008, suntu pirmiti clasice di literatura universalã. El a avut ideea proiectului, apridusi aclo el, eu shi Daniela, Monica adrã cartea di atumtsea. Shi atumtsea vidzui un lucru cari va zburãm niheamã ma aclo. Nu shtiu cum s-dzãc, nãdia, elpida, speranța lui Mihai cã lumea va s-nveatsã cãrtsã. Aestã eara, atsea tsi s-minduea cã vahi lumea ari ananghi di alti formi shi s-minduea cã vahi vrearea ti cilimeanj va-lj pingã pãrintsãlj armãnj s-yinã irushii avrapã cãtã cãrtsãli armãneshti, s-li ducã acasã stoguri, stoguri, shi njitslji si s-hãrseascã di limba armãneascã. Sigur cã nu fu ashi. El, mãratlu, la cartea atsea di pirmiti, shi va s-videts shi aoa tu Tartuffe, mpadi, zboarãli armãneshti ma greali, taha, s-dzãtsem ashi, suntu apridusi, shi tu romãnã, shi tu englezã, shi tu francezã. Easti un lucru multu bun, cãtse ari hãiri ti atselj cari vor s-nveatsã limba. Va s-trec niheamã ma largu pisti alanti, va vã dzãc mash cã tut cu iluzia aestã cã lumea armãneascã va s-shutsã vãrãoarã cãtã limba armãneascã, ahurhi s-apriducã shi filme, Nicuchirlu a Nealilor cu trei pãrtsã, unã parti dit atseali trei, dauã li vidzum aoa la Sutsatã. Un altu lucru cari lu adrã, ahurhi s-apriducã shi cãntitsi pi armãneashti. Shi aestã lj-amintã shi unã isusitã, pistipsescu. Nu shtiu desi aestã fu furnia. Ama pistipsescu cã nai putsãn ashi avdzãi prota oarã di Corina cãndu cãntã cãnticlu apridus di Mihai. nu va s-dzãc lucrul aestu, dar va dzãc, adrã shi cãntitsi, el adrã shi cãntitsi, vahi pãrintsãlj nu shtiu lucrul aestu, cã tsi suntu cãntitsi niheamã ma critice ti lumea armãneascã, eu dzãc cã lipseashti misticolu aestu s-lji s-bitiseascã. Vahi nai ma interesant lucru la Mihai easti shi cum sh-alãxi niheamã traseul, adrã, easti Nicușor cari adrã unã isapi, iu dau ficiorlji shi featili armãni, la tsi facultati dau shi concluzia a lui eara 90 la sutã, 90% dau la ASE. Lucru cari lu adrã shi Mihai. Ama, niheamã paradoxal, cãtse duchi cã va ma multu di la bana aestã, adrã shi literã, cum psãnj oaminj ma adarã, s-adarã prota tsiva ligat di emburlãchi shi di-apoea di literaturã. Nu shtiu cãt hãrsit easti cã adrã literã, nu shtiu cãt lu agiutã lucrul aestu, ama sigura lu agiutã ti tsi mutreashti mirachea aestã ti limbã. Minduescu cã vahi easti duri, poati vahi va s-ma dzãtsem ndauã zboarã ti el ma nclo. Va s-ahurhescu cu prota ntribari, va s-pãrãstãsim cartea deadun cu Aurica, va s-ahurhescu eu cu prota ntribari. Mihai, cãtse ti apufusish ti Molière, ti Tartuffe? Mi-agãrshii s-vã dzãc, ti atselj cari nu shtiu, suntu anj di dzãli di cãndu Mihai bãneadzã Frantsa. Shi, sigura, avem unã carti apridusã dupã un scriitor celebru francez. Cãtse ti apufusish ti... Mini nu am ghivãsitã multi piesi di teatru. Aestã carti u aveam acasã, di Baestea. Shi u ghivãsii unã oarã cãndu, dar nu shtiu cãndu, eram njic. Shi nj-aduc aminti cã easti unã scenã aua, scenã cãndu arãdeam singur prin casã. Di-apoea neshu shi ghivãsii, iar dadi arãsi shi ea. Shi di-apoea eara piesili di teatru di li adra Toma, di li giucã Toma cu Minciunos, nu shtiu tsi. Shi buni shi atseali, adicã buni, doar multu hari. Shi nji si pãrea a njia cã shi aestã neadzi adratã, nji si pãrea cã s-easã nica ma mushatã. Shi di-apoea earam Budapesta, shidzui aclo vãrã 3 mesh cu lucrul. Cãndu yineam acasã, nu achicãseam limba, nu achicãseam tsiva, aveam chiro aclo. Shi mi acãtsai s-u adar, ahurhii protili 10 alãnguri, nu shteam cã va s-pot s-u adar, cã e cu rimã tut, e cu stihuri. Eu nu aveam adratã tsiva, nitsi unã poezii, nitsi nu mi ariseashti poezia. Nu aveam canã experientsã tu domenia aestã. Shi adrai, ahurhii, adrai 10 arãnduri, mi arisea shi cu... Shi abia dzãsh, hai s-u bitisescu. Nu shteam cã va u bitisescu. Dupã tsi tricui di giumitati, dzãsh, tora, e sigur cã va u bitisescu, dar pãnã atumtsea nu shteam cã va s-pot. Shi ashi. Dar ninti s-lji dau zborlu ali Aurica, voi s-vã dzãc cã easti unã mushatã tihisiri, cãtse tuti piesili di teatru apridusi pi armãneashti furã di Molière. Cosmescu, la 1888, ndreapsi Sclinciul shi Lãndzitlu nilãndzit, Bitola, shi aclo furã giucati di ficiorlji armãnj di la Liceul Românesc di Bituli. Cosmescu tipusi ma amãnat, la 1902, aesti texti pi armãneashti. Tsi easti interesant la Cosmescu, cã el alãxi niheamã piesili, li adaptã ti cilimeanjlji di aclo, scoasi niscãnti lucri, scoasi personajili feminine, cã featili nu para vrea s-hibã teatrini. Shi eara cãt cama aproapea di mentalitatea a oaminjlor. U pãlãcãrsescu Aurica s-intrã tu muabeti. Da, bunã seara. Hãrios, Mihali, cã nã invidish. Mihali nj-avea pitricutã pi e-mail cãndu u bitisii cartea shi ashtipta s-lji dzãc ndauã zboarã. Nj-caftu ljirtari cã nu tsã dzãsh para multi atumtsea, cã totna him acãtsats shi nu avui shi el nã ashtipta. nu cãshti, ama di atumtsea mi arisi multu, shi dãi ninti, cã mi ariseashti multu. Ma nu putui s-lji dzãc atsea tsi aveam pi suflit shi tora cã s-zburã niheamã di el ca om, lipseashti, cum dzãsi shi Alexandru, s-ligãm shi aestu lucru di personalitatea lui. Shi s-lji dzãc cã easti unã mari tihi cã lu avem shi cã lu cunoscu di anda vini di prota la... Ashitsi mutrea cum mutreashti tora, mutrescu la el shi nj-ghilicescu ocljilj shi arãdi totna, daima, easti un tonic, multu optimist, ashi. Ama di altã parti, totna mintea lui lucreadzã, ocljilj ascaperã cum lucreadzã mintea, cã el va s-adarã tsiva, nu lu acats loclu, shi di ashi shi lu vedz cã nu lu acats loclu. Lipseashti s-adarã tsiva. Shi e multu atentu tsi s-fatsi di-anvãrliga lui, ãlj stuhinã ficiorlji cari yinea pi steplu, ti itsi zbor armãnescu, diminantsa zbor s-cadã mpadi. Eara multu, multu atentu la zboarã shi ti el eara unã crimã, ma s-nu dzãtseai zborlu cum lipseashti shi aestã mi arisi shi voi s-lã hãristusescu a pãrintsãlor a lui cã suntu aoatsi shi nji pari arãu cã nu suntu shi pãpãnjlji, cãtse el criscu cu pãpãnj shi cu pãrintsã, tu casa armãneascã shi s-ducheashti aestu lucru. Shi mini li-am vidzutã putsãn tiniri, tu dzua di adzã, s-ducã acasã shi s-stuhinã di maisa, dar cum s-dzãtsi aestã, dar tsi noimã ari zborlu aestu? Ama tu dictsionar easti ashi, ma voi cum lu dzãtsets? Shi ti mini eara unã ciudii, tsi mirachi poati s-aibã un tinir di ilichia lui, ama shi unã tihi, ashi cum dzãts ti noi. Shi el vrea mirachea aestã a lui, ma multu cãndu videa cã cher zboarãli armãneshti shi cã tinirlji tuts eara armãnj la Pilisterlu shi di multi ori ushtsa muabetea pi mucãneashti, el lji mintea. Shi el vrea shi alantsã s-lã da a lor dit mirachea a lor shi alãntor. Shi di-atsea vini shi cu cercul aestu, naca, naca, s-tindi zborlu, naca, naca, ma multsã tiniri s-hibã misticats tu aestu lucru. E, aestã mi arisi multu, easti atipic ti tiniramea di tora, armãneascã, dzãc. Ama, ti atsea cã easti atipic, ãl vrem shi ma multu shi nji pari arãu cã adzã nu suntu sots ma multsã tiniri, ma atselj cari avdu, voi s-hibã unã paradigmã ti elj, Mihali. Shi anda eara studentu la filologii, anda nji dzãsi, pi mini, cum dzãsi Alexandru, mi ciudusii. Tini la filologii, cu asemeni. E, voi s-shtiu ma multi di limbã. El tut aestu avea tu cap cu limba armãneascã shi dealihea, tora vidzui, dupã tsi s-tridusi Tartuffe, lu agiutã multu formatsia aestã filologicã cari u avu shi tsã da altã perspectivã s-aducheshti paralela cari s-fatsi anamisa di limbi shi cum s-triduts ma ghini di unã limbã tu altã. Shi aestu lucru s-veadi cã lu agiutã tu aestã stridutseari. Easti un om, vahi shi cu tihi, cãtse ved cã di tsi s-acatsã ti prota oarã, easi ghini. Avu mãna ambar, cum s-dzãtsi. Shi cã fudzi shi alãsã, tsercul s-dusi nãinti. Pilisterlu s-dusi nãinti, ashitsi cã fudzi el. Shi tut tsi adarã, adarã ghini. Easti un ficior serios, multu serios tu atsea tsi nchiseashti. Shi eu nu shtiu, nu lu ntribai cãt chiro ãlj lo, el dzãsi cã u lo ca pi shicai, ama shicaia s-dusi cu multu lucru serios shi ishi tu padi un lucru ti anami. Prota voi s-dzãc cã mi ariseashti aestã stridutseari, cã nu easti lishor, nu shtiu ma s-stridusi cu rimã. S-videts cã nu tsã si uidisescu zboarãli, nu li afli atseali cari li vrei. Shi easti multu zori. Ei, el aflã shi zboarãli uidisiti shi rima u adrã multu bunã shi tsi mi ariseashti ma multu Mihali, cã s-ducheashti la el cã nu easti mash unã stridutseari di dictsionar, nu afli aoa unã limbã di dictsionar, afli atsea savoari, atsea usii a limbilji zburãtã. Shi eara ananghi un textu di satirã ca s-filiseashti unã expresii armãneascã s-afli cari s-tsã aducã hazea, cã ma s-nu tsã aducã hazea shi ma s-nu tsã aducã tsi vrea s-dzãcã textul atsel, shi ts-ghivãseshti, s-dzãtseai cã tsi Molière aestu dzãtsea cã eara un genial satiric. Tsi, more, nu easti tsiva. Ei, el putu s-aducã aestã usii a textului, easti miedza, easti ahtari pri stridutsarea tsi u adrã. Shi s-nu agãrshim cã atumtsea cãndu striduts un lucru, unã lucrari, pots s-ti lugurseshti niheamã autor cu unã altã lucrari, cã stridutsarea, tini agiundzi s-hii autor aproapi ti lucrarea atsea, ma s-adari unã stridutsari multu bunã. Shi eu dzãc cã Mihali adrã unã stridutsari multu bunã, lji dzãc bravo ti aestã. Shi atsea tsi vream s-dzãc easti cã el easti grãmustean di-a mea. Shi tu textul aestu aduchi zborlu grãmustenescu safi, lucru tsi nu lu andãmusim daima, cã tsi shtim literatura armãneascã cum multu avea di idei, e, tora nu cã easti besa. Videts s-adrats. Nu cã easti besa noastrã. Videts s-adrats, cã pirazmolu poati s-asparã. Ashitsi, pirazmolu, nu-i pirazmolu. Easti atsea cã easti mushat ca tuti graiurli tu Paris. Easti, ma cã vrets limba literarã, nu u alãxits cati dzuã. Nu, nu u alãxim. Nu u alãxim, ma voi s-dzãc cã unã easti buiaua shi harea, shi alta easti limba literarã. Tora mea, românii nu va s-acatsã s-zburascã ca nu shtiu. Ei, nu, nu, nu. Ama zburarea grãmustineascã nu easti dip largu di atsea pindeanã shi easti... Nu easti largu, ma. Shi unã, shi dapoaia el filisi aoatsi shi minduescu cã nu mash ti rimã, filisi shi zboarã di shi fãrshiruteshti, vahi shi ti rimã, ama nu mash aclo iu duchea cã noima easti ma bunã, li filisi. Shi aoatsi nu dau paradigme, ama ari multi zboarã. Atsea tsi vream s-vã dzãc cu expresii. Voi s-ghivãsescu, tora, va s-ghivãsim. Cã la cafi un, aestã ari tsintsi acti shi la cafi un actu nji simnai ndauã, prota ca s-duchits, shtits, easti zborlu tu aestã piesã di teatru shi dapoaia ca s-duchim shi tsi s-fatsi cu actsiunea, ama nu mash cu actsiunea, shi cu mushuteatsa stridutseariljei. Tini, personajili dit aestã carti suntu ashitsi: Chira Pernel, dada al Orgon, Orgon easti, dzãtsi, nicuchirlu ali Elmirã, Elmirã nicuchira al Orgon, Damis hiljlu al Orgon, Marian hiljli al Orgon, Valer frutlu ali Marianã, Cleant cumnatlu al Orgon, Tartuf pseftu pistimen, Dorin huzmicheara ali Marianã, hir loial, un om pitricut di giudicãtorlu, easti shi un capitan di gardã aoatsi. Ma, tu tsi mutreashti actsiunea, ti tsi easti zborlu? Easti zborlu ti un nobil, dzãtsem, ti un burghez ashi, un om avut, cari s-dutsea la bisearicã, ca shi eara tinjia, ama aclotsi fu arãs di un ftoh, cari vrea, dzãtsea cã eara pistimen, s-dutsea la bisearicã, mash ca s-arãdã oaminjlji, s-aflã oaminj, cum dzãtsem noi, dishcljishi, ashi, tsi nu shtiu arãderli, shi el s-arãdã, s-lji ia averea. Shi lu arãsi shi pi aestu Orgon. Shi pãnã lj-intrã tu casã, lu lo tu casã, lu apãndisi, dapoaia vrea s-lji da shi feata di nveastã. Shi aestu, cum eara fãrã caracter, deadi la muljari-sa shi pãnã tu soni, tutã lumea lu duchea cã easti pseftu empistimen, mash Orgon aestu nu duchea cã easti arãs. Shi unã alumtã anamisa di membri di fumealji aclotsi, cã vrea s-lu da di padi, cã easti un mincinosh shi un priditor shi un tinichel, shi nicuchirlu nu duchea aestã lucru. Shi pãnã tu soni lu da di padi, cãtse muljarea al Orgon, Elmirã, lu atradzi tu nã pringã shi lji dzãtsi, lu da tu padi, cum s-ascundi aestu sub masã, shi lji dzãtsi: „Mea, vedz cum yini shi va s-mi hãidipseascã mini shi nu shtiu tsi, cari hiu nicuchira ta”, shi pãnã tu soni ducheashti shi aestu tsi s-fatsi cu aestu empistimen. Shi va ca s-ascapã di el. Ma, cum s-fatsi cu oaminjlji tsi suntu shiranets, aestu ma nãinti lu avea arãsã, lj-avea tricutã shi tutã avearea pi numa lui. S-avea mpiciatã shi cu hilj-su, lu avinã hilj-su di acasã, Damis, shi lj-avea tricutã avearea pi aestu, pi Tartuf. Shi tora dzãsi: „Ia, fudzits voi, ma cã mi mpiciats shi mi deadi di padi, fudzits voi”, dzãsi, „eu va s-armãn aoatsi nicuchir.” E, shi pãnã tu soni, yini un om di la giudicatã, tricut di vãsilie, cari vãsilie ducheashti cã aestu easti un tivichel shi un om tsi va s-arãdã shi ashitsi armãnjlji u lom cu casa shi aestu easti scos tu padi. Tsi voi s-dzãc, piesa aestã tu chirolu al Molière fu giucatã shi dapoaia dãnãsitã, cãtse, cã dzãtsea cã agudeshti tu bisearicã shi cã cum s-fats pezã di un om tsi s-da embistimenj shi cã nu suntu ashi embistimenj shi nu shtiu tsi. Dapoaia, dupã un chiro, vãsiljelu deadi cali s-hibã iara giucatã, ma arhiepiscopii iara s-featsirã shimãtã shi iara dãnãsi piesa. Eu dzãc cã easti multu actual lucrul aestu, cãtse eu personal, shi voi avets bãnatã, ahtari tipologii di oaminj ari shi aestã nu agudeshti bisearica, ma agudeshti tipologia, nu vrem s-dãm numi, ma ahtari turlii di oaminj ari, bãneadzã, suntu prit noi shi di multi ori nã alãsãm arãshi shi cavai di noi tsi pãtsãm dapoaia cu elj. Nu va s-dzãcã cã aestã agudeshti tu oaminjlji embistimenj. Ma, aoatsi, tu aestu textu, va s-aflãm tsi va s-dzãcã diafureaua anamisa di un om embistimen dealihea, tsi va s-dzãcã di un om pseftu embistimen shi ashi ma largu. Ma va s-ahurhim, ca s-putem ashitsi pi cãt putem noi ma agonja, cu scena 2 va s-ahurhescu, cãndu easti zborlu ti cumnatlu al Orgon shi hãsmichearea a nicuchirlui a lui. Shi dzãsi, di cãndu Tartuffe aestu sh-arãdi di el, di nicuchirlu, elj duchea cã sh-arãdi di el, ma nicuchirlu nu duchea. Ãlj tut greashti frate shi s-veadi cã-l va di 10 ori ma multu di dada, hilju, hilja shi muljari-sa. Tuts misticadzlji a lui al Tartuffe lji spuni, tsi cu angãtan lj-urseashti itsi actsiuni. Ãl mutreashti, ãl bashi shi niti unã vrutã nu putea anghidipsari s-spunã cama multã. Tartuffe shi shtii, glarlu sh-va s-adarã aveari, sh-tut caftã di lu arãdi cu mãsturlãchi mari, cã easti pistimen, lj-adutsi amintatic, shi ari, nu ari ndreptu, vãryeashti itsi curtatic. Shi aoatsi dzãtsi Dorin, hãsmichearea, dzãtsi. Easti dapoaia spusã tu altã scenã, un dialog multu mushat, bãgat pi scenã, aestu da multu ghini, cãndu dzãtsi Tartuffe, cãndu aestu ntreabã cumnatlu, cum lu avets, el nu fu dauã dzãli acasã, cum lu avets Tartuffe? Aestã va dzãtsem cã aestã easti ndreptu. Pãi, putets s-giucats cã easti. Da, da. Hai s-adrãm tamam tora, cu Mirela. Dorina, mushurin, ashteaptã-mi niheam. Ta s-nji scot gailerlu, pãlãcãrsescu cu arãvdari, di tsi s-featsi pi acasã, s-tsã ljau shi eu di hãbari. Dorina! Aesti dauã dzãli, tuti buni shi furã. Tsi adrat voi pri aoatsi, dunjaua cum tricurã? Doamna noastrã mãritã ardea ca foclu, shi caplu dãdea pondi, nu acãtsa loclu. Shi Tartuffe? Tartuffe? Ti harau, gros, cu fatsa creaptã, aroshii lji buiau. Lele, mãratlu. Shi seara doamna Corba, nsus tu tiinea, nu putu la sini s-mãcã ici tsiva, cã avea tu cap un pon tsi nu vrea s-ducã. Shi Tartuffe? El, dinintea ei, cu cãlighela tutã. Shi cu mintea tut la tser, dauã pirdits cãlii, ash-dzãsi di cipochisat, di sfãnãtii. Lele, mãratlu. Noaptea tutã deadi sh-tricu, shi oclji mãrata ici nu putu s-ncljidã. Shi mãrata oclji ici s-ncljidã nu putu. Di cãldurã somnul nu s-apruchea di ea, shi-u vilia ngramena pãnã tahina. Shi Tartuffe? El, pimtu di un somn dultsi, s-mutã di la measã, tu udã shi s-dusi, s-arcuti dinãoarã tu calda crãvati shi pãnã alantã dzuã durnji arãhati. Lele, mãratlu. Ma pãn tu soni doamna vini pi mintea bunã shi arãvdã s-lji lom sãndzi di la mãnã. Dinãoarã dupã ma ghini s-duchi. Shi Tartuffe? El s-scumbusi shi contra al ngorlor, tu geam s-lji creascã sila shi s-bagã nãpoi sãndzlu tsi chiru nicuchira, viu trei cãnj di yin pi inima agiunã. Lele, mãratlu. Tora doi-li pi halã bunã. Sh-voi pãnã la nicuchira s-neg ma ninti mini, s-lji dzãc cãt ti hãrseshti cã easti cama ghini. Eara nishti altsã, nu shtiu. Lele, mãratlu. Ama mãratlu strigu shi gãsi tsi mushat. Da, minduescu cã tora easti chirolu s-vã dzãc ndauã zboarã, mash niheamã, ti nclinarea cari u ari cartea, va s-videts tu prota frãndzã. Cãndu u disfeci cartea, mi ciudusii multu. Dzãtsea ashi, adus pi armãneashti di Miha Sima, ti I. M. L. D. M, Shcurtu avgustu 2009. Cartea u adrã tu giumitati di an. Shi mi gãndii, mã, tsi va dzãcã aestã, ca shtii, vãrnã frutã pri aua, vãrnã complicatsii. Shi nj-adush aminti cum tu eta atsea, tu eta al Shakespeare, niscãntiori s-bãga nclinãri di aesti, mash cu niscãnti initsiali shi dupã 500 di anj oaminjlji tuts s-ntreabã, ti cari ngrãpsi Shakespeare atseali soneti? Shi aua lu ntribai Mihai shi mi emotsionã multu, I easti io, el, M easti Mirela, L easti limba armãneascã, ashi, D easti dada shi M easti mama. Vream s-dzãc cã aestã ti maia, maia, dada shi maia, cu ljirtari. Vream s-dzãc cã aestã ti Mirela, cã Mirela di multi ori ari shi unã turlii di relatsii complicatã cu Mihai, lji si pari a ljei cã nu va frati-su, nu shtiu tsi, ti bãgã aua tu prota tesi, frati, s-isihã cã ti va multu. Dzã aestã cã dupã tsi u bitisii cartea, di mi lucrai vãrã 7 mesh, 6, 7 mesh, cam cafi dzuã, cafi dzuã. Dupã tsi u bitisii cartea, adrai un email, ti tuts social media aveam, pi Messenger, pi aesti. Shi lu pitricui. Dzãsh, mutrits, u adrai, lucrai la ea nu shtiu cãt, tora ghivãsits-u shi dzãtsets-nji cum vã pari cartea. Aprucheai unã apandisi, un sots nji dzãsi, nu ai varianta pi românã. Shi dapoaia dzãsh s-lji bag pi aeshti cari mi ascultarã, cã lu ghivãseam. Noptsã di lj-asunam shi dzãtseam, mutreats tsi adrai adzã. Minduescu cã stihurli aesti dit carti suntu, cum s-cljamã, stihuri alexandrine. Cafi stih ari 12 silabi. E multu complicat s-ngrãpseshti ashi. Lu ntribai adzã Mihai shi dzãsi cã nu mutri maxus la aestã, ama misurai la niscãnti stihuri shi instinctiv el tsãnu aestã. Tsã fu zori cu lucrul aestu? Shi nica un lucru vream s-dzãc cã suntu cãti dauã stihuri cari au rimã, un dupã alantu. Tsã fu zori s-tsãnj lucrul aestu, s-ti tsãnj di ritmolu? Cãftai s-u adar niheamã ca cum asuna pi frãntseashti, nai ma multu mutream s-asunã ghini pi armãneashti, dapoaia niscãnti ori ari 12, niscãnti ori ari ma putsãn. Da, shi niscãnti ori shi ma multi. Dapoaia tsi ari varianta mea ahoryea di varianta a lui, s-tu dauã stihuri ma multu. Cã un hop avea zborlu executor judecătoresc. Executor judecătoresc. Nu shteam cum s-dzãtsi pi armãneashti. Shi dapoaia dzãsh cã dunjaua nu s-achicãsea, nitsi tu dictsionar nu aflai iuva. Shi dapoaia dzãsh s-exichisescu, s-explic tsi e atsea executor judecătorescu. Shi dzãsh, nju numa loial, amintat Normandii, shi lucrul tsi adar, s-bag tu practichi atseali tsi giudicãtorlu apufãseashti. Shi tsi cã dunjaua mi zãnãteashti, di nu shtiu cãts anj adar cu mirachi zãnatea, nu shtiu tsi mai. Shi ashi s-fatsi cã la mini ari dauã stihuri ma multu. Loats ma multu la idyiul pãhar. Minduescu cã poati s-hibã mushat s-ghivãsim di carti. Da. Voi s-nã ma largu shi s-ghivãsim cum ãl minduea aestu arhonti, aestu shi cum lu arãsi cartea. Frate, cum ãl cunoshti, cum ti mãyipseashti? Shi va ti ciuduseshti fãrã cuntinari. Easti un om cari, un om cu hari, lumea aestã u mutreashti hasca pi cuprii. Mi fatsi s-mi duchescu altu om cu a lui zboarã shi nu voi tsiva tu banã, el va s-mi adarã. Mi dizleagã geanlu di itsi sutsatã shi s-ved cum moari frati, taifã, a meu tatã, nu va mi cãrteascã, ni nu va-nj da pon. Aestã adarã, frate, suflitlu di om. Ha! Cara s-videai cum n-avem cunuscutã, va tsã lua idyea hari shi atsea turnutã. Cafi dzuã la bãsearicã cu oclji bunj yinea, di s-bãga pi dzãnuclju dip dinintea mea. Sh-dunjaua lu mutrea cu ciudii mari, cum pãcãrsea tserlu cu ahãntã dipirari, s-uschina cu foc dit frãndzãli dihicati, sh-cu tinjii frãmtea u aplica pãn di padi, cum dãdea tases, irushi ftsea di oarã, sh-mi ashtipta tu poartã, aghiazmã s-nji da doarã. Shi di atumtsea nj-imnã tuti ambar, ashi cum voi, ari angãtan di casã, pãnã shi di a mea muljari, maxus di a mea numuzi, mari cãshtig lj-ari. Nji spuni maca vãrã para multu u mutreashti, shi di shasi ori ma multu di io lj-lipseashti. Nu va s-pots s-pistipseshti inima cãt lu bunã, cã amãrtii pari itsi chirãturã. Shi aestu cumnatlu lji dzãtsi: Ni lugurii nu ai sãmti, ni pistea nu tsã-i bunã. Haide, di ahtãri muabets nu mi lãhtãrsescu, tserlu nj-veadi geanlu shi shtiu tsi zburãscu, nu lj-ljau io di tamam alãvdãroshi di aeshti, cum ari pseftsã gionj shi pseftsã pistimenj. Shi ma suflitlu-i ascumtu, lji videm mash mastea, gionjlji suntu atselj tsi cama mutã boatsea, pistimenjlji hashi pi cari s-badz timelj, va spun ahãt multu, nu suntu elj di atselj. Atsea tsã si pari cã tu punãturlii di nu pots s-aledz pistea di ipocrizii. Vrei s-am tu purtati tutã nã buneatsã shi tutã nã tinjii ti mascã i ti fatsã. Arãdeari sh-dealihea idyiul lucru suntu, nu aleg tsi-i dinafoarã shi tsi-i pi dinãuntru. Aoatsi nj-lipseashti unã parti cari fu multu greu di aprindiseari. Shi partea cari, shi tu varianta al Molière, mi-arisea ma multu. Io mi-arisirã dialogurli ma multu, aoatsi eara partea filozoficã, niheamã. Niheamã, ma easti, nu mai shtiu tsi, ma easti scos personajlu, shtii? Multu ghini. Totushi easti unã tipologii, easti shi adzã. Shi easti multu ghini scos. Vream s-vã dzãc cã a njia shi cã ghivãsii Dorin Huzmichea, pari personajlu nai ma interesant. Huzmichea cari, pãn tu soni, ea li ndreadzi tuti, ea e ma nsus di nicuchirlu a casãljei shi di tuts alantsã shi ma itrã shi cu ma multã personalitati. Shi aoatsi s-mi ljertsã cã ti dãnãsescu, bitisea di uita zborlu ipocrit. Aestu, pi armãneashti cum s-dzãtsi la ipocrit, shtits? Tu Papahagi nu ari, dar ari unã expresii. Cu dauã F? Nu, dzãtsi, oclji apushi shi cur apres. Da, deci, u bãgash. Aoatsi lu alãsai ashi cã ma eara zborlu ipocrit, videts, ari shi pi francezã, shi pi englezã, pi tut, dzãtsea shi, nu? Shi atumtsea dzãsh, cãtse mucanjlji s-lu dzãcã, noi nu puteam s-lu dzãtsem. Lu alãsai ashi. Shi ari shi alti zboarã, cum easti erou, lu bãgai aclo tsiva. Shi unã tetã cari nji dzãtsi cã tini zburãshti ca armãneasca a ta shi armãneasca a noastrã. Armãneasca a mea e atsea a ta, cã zboarã a ta, shi armãneasca a ei e atsea cãndu zburãshti cu zboarã, cu începui, cu atsea, frumos. Cãndu vidzu aclo erou, dzãsi, aoatsi va s-alãxeshti. E bunã aestã. Shi ipocritlu, dapoaia lu alãsai ashitsi, dar ma s-lu veadã, dzãc cã oaminjlji ghini. Avem ti... Dar dapoaia lu bãgai, shi oclji apushi shi cur apres, easti aclo. Easti, ma erou avem shi burã, ama... Burã? Burã, e. Eu lu cãftai tu dictsionar, nu aflai. Tu alanti editsii va-l bag ashi. Nu, ma lipseashti s-badz shi neologism. E. Mihai, va ti pãlãcãrsescu s-ghivãseshti tini un fragment cari tsã ari hari. Easti la 29 atsel cu Huzmicheara. 29, atsel cari s-shtii tini? Dar e lungã, atsel. Nu, nu, nu. Excelent. Cari vrei tu? Stai shi tsãn, cã s-nji... E, pãnã s-aflã Mihai, vream s-vã dzãc cã duchii ashi ca un turlii di contrast anamisa di prota pãrãstiseari di carti shi aestã, tu prota carti vidzeats un univers ashi ligat di pisti, aua e dip shtãt, e niheamã pezã ti atselj cari suntu seftsã pistinei. Shi zburam niheamã cu Mihai, nu shtiu desi instinctiv aleapsi piesa aestã di teatru, cã shtiu cã shi el mutreashti multu critic lumea pistimenjlor. Cu tuti cã bana nu easti di pistimen s-hii, ama e multu... A seftsãlor pistimeni. Da. E niheamã ma complicat. E niheamã altã temã. Da. Tema e zindea. Aflash? E. Haidi s-ahurhescu di aoa, dzãtseam. Di la frãndza. Di la frãndza 34. Dzãc ashi niheamã contextul. Orgona pufuseashti s-u mãritã feata pi Tartuf, pi seftul pistimean. Shi lji greashti, lji dzãtsi cã di Tartuf, tsi ai ti spuneari, cum tsã si pari? Shi feata sigura cã nu va. Shi dapoaia yini shi huzmicheara shi ea di iu zbura. Shi huzmicheara ahurheashti s-lu vãryascã nicuchirlu, cã cãtse va sh-mãritã feata pi ahtari om seftu. Shi ahurheashti aproapea di s-ncaci. Shi ea lji dzãtsi, el lji dzãtsi, alasã-mi, nu shtiu tsi, huzmicheara lji dzãtsi, ma eu tsã dzãc ti ghini, la tini minduescu. Nu nj-adunã gailelu sh-tats ti plãcãrsescu, lji dzãtsi ea. Ma s-nu ti vrea, nu am ananghi eu canã s-mi va. Ti voi eu zorlea orlea, pi inatea ta. Ah, nãmuzea-ts nj-easti scumpã shi nu pot eu s-ti alas dinintea curtsã s-hibã di arshini s-ti fats. Tut nu vrei s-tsã tats. Nu nj-aflu irini, ma s-ti alas s-adari ahtari cuscriri. Nãpãrticã, amuti, nu tsã easti arshini? A, ti acãtsã inatea un crishtin ca tini? Mirela? Da, e ma ghini, da, e ma ghini, ma ghini di ashi nu s-aleadzi cari... E, nu duchescu oaminjlji cari mushcari au. Cari mushcari au. Ok, ok. Ashi, ashi, da, nãmuzea-ts. Nãmuzea-ts nj-e scumpã shi nu pot eu s-ti alas dinintea curtsã s-hibã di arshini s-ti fats. Tut nu vrei s-tsã tats? Nu nj-aflu irini, ma s-ti alas s-adari ahtari cuscriri. Nãpãrticã, amuti, nu tsã easti arshini? A, ti acãtsã inatea, un crishtin ca tini? E, chirãturli aesti mi aprindu foc, shi voi fãrã di alta s-tats, s-nu greshti dot. Ma tut mi minduescu, tsi cara nu greshti zboarã? Minduia ma s-vrei, ma bagã-ts ghinioara. S-nu dzãts tsiva cã duri, cã mintimentsã escu, ixii cu angãtan tuti. Lele, dãngãnescu cã nu pot s-dzãc. Nu-i vãrã soari, ma Tartufi ashi. Aha, s-gioni aleptu, nji pari. Cã shi cara s-dzãtseam cã nu va ti arisea ti tuti hãrli alanti. Ca haradia. S-earam tu loclu a ljei, canã, sigura escu, nu va mi mãrta zorlea fãrã s-lji pãltescu. Shi va s-videa el dupã tsi numta va s-bitisea. Cã muljearea easti etimã, ahtea s-sh-u ljea. Ved cã tsi dzãc mini nu para lji da ma. Tora tsi ti plãndzã, nu cu tini zburam. Tsi adrai maca? Zburam ti mini. Ghini, ta s-anveatsã s-nu greascã fãrã arshini, unã pliscutã di acunapuda lji lipseashti, nji pari. Featã, ashi dzãc ti featã. Featã, lipseashti s-hii sinfunã cu aestã ndridzeari. Bãrbatlu tsi shtiui s-tsã lu aleg, pistipsea, numa ta zburãshti tini? Nu am s-nji dzãc tsiva. Nitsi un zbor njic? Ah, dãrmini, nu? Sigura cã ti veglju. Tsi glarã e, tatsu. Pãn tu soni, featã, va s-nji ascultsã zborlu a njia shi ti alidzearea mea s-u spunj tutã tinjia. Di un ahtari bãrbat va nj-pizuescu ghini, ghini. El va s-lji da unã pliscutã shi ea s-afireashti. Nu u gãteashti. Ved cã ai la featã nãpushclji ningã tini, cu cari s-bãnedz fãrã amãrtii numata pot. Shi nu nj-yini cama largu muabetea aestã s-port. Zboarãli a ljei abrashti nj-apreasirã inatea. Escu niheamã aer s-nj-yin arãhati. Tora nj-vini tu cap spontan, ashi cã tuts trei, armãn Mirela aclo, tuts treilji fug teatri. Shi minduescu s-u shidzem shi aurica, s-adrãm tsiva spontan, unã scenetã cu elj treilji. Minduescu atsea iu easti Dorin cu Marian shi cu Valer. Cã suntu trei. Da, da, da. Easti un ficior, dauã feati. Easti niheamã spontan, s-adrã tora, dar nji pari cu ma multã hãiri s-adrã lucrul aestu. Easti continuarea. Easti scena 4, la 42, 42, varianta. Aha, aha. Da? Putets s-adrats. Pãnã s-mutreascã elj niheamã shi s-apufuseascã featili cari easti huzmicheara, cari easti feata. Vream s-vã dzãc cã shideam shi mi minduiam, pãn tu soni, sigura, alitseri cari li adrãm tu banã, nu shtim cãtse li adrãm di nai ma multi ori. Ama easti tsiva dinãpoi handa cari exighiseashti ma ghini cãtse alidzem niscãnti lucri. A njia nji pari cã Mihai aleapsi Molière, cãtse aclo aflãm multã pezã, lumea armãneascã easti mplinã di pezã. Shi eu pistipsescu cã niheamã natural s-apruche di tsiva cari e dip aproapea di peza armãneascã. Nu shtiu desi, shtii, vahi suntu glãrinj tsi dzãc tora, ama poati s-hibã shi ashi. Tu populachi shi francezã. Shi, sigura, easti multu ma lishor, aestã u cheamã minduearea lui pragmaticã, easti ma lishor ti un om s-aproachi unã comedie dicãt tsiva, unã dramã. A, da, sigur. Inclusiv eu. Vã apufusit? Yes. Adineavra, doamnã, nã nauã am aflatã. Eu nu shteam tsiva, ma easti dip mushatã. Tsi? Cã ti mãrits cu Tartuf. Sigura, ca a meu afendi, aestu lucru va. Afendu, doamnã? Mintea sh-alãxi, tora cãt nji dzãsi shi a njia tsi-lj ticni. Tsi, dealihea? E, dealihea. Dzãsi cã numta easti dichea. Shi tsi nai ti ari inima dit cheptu, doamnã? Nu shtiu. Apãndãsi shi ndreptu. Nu shtii? Nu. Nu? Tsi urnimii nj-dai? Urnimia mea e di bãrbatslji. Ashi mi urnipseshti? Ashi. Dealihea? Nu ari ntribari, alidzearea-i di anami shi fatsi ascultari. Ghini, maca, va s-adar a ta ugoni. Shi nji pari cã nitsi nu va tsã yinã zori. Cum nu tsã vini atsea cãndu mi urnipsish, minduescu. Eu ashi urnipsii, ta s-nji ti hãrsescu. Shi mini s-fac cum dzãts, ti mirachea ta. Ia. Dorinã? Dorinã, ti lo. Ia s-videm tsi poati s-easã di aoa. Va dzãts, ashi mi vrei, shi mi arãdeai cãndu... Ai, s-nu zburãm ti ahtãri, ti plicãsescu multu. Nji dzãseshi fãrã afireari di cãbuli s-fac shi s-lu ljau pi atsel tsi nji-l da di bãrbat. Ti atsea shi mini dzãc cã va u fac luguria, maca atsea easti tsi fu urnimia. Nu caftã s-aruts cãbatea pi zboarãli a meali shi s-hii ljirtatã. Apofasea ta eara di ma ninti loatã. Vrei s-ti acats di unã furnjii lishoarã, ta s-nu poatã s-dzãcã vãrã cã tsã cãlcash a tali zboarã. Dealihea, ghini dzãseshi. Sigura, shi inima ta nu avu ti mini canãoarã vreari hasã tu ea. Oi, achicãsescu cãtse aia easti minduitã. E, e, achicãseshti, ma inima mpliguitã poati s-u ia nãinti cu ansurarea. Shi shtiu tamam a curi s-lji dau mãna shi vrearea. Nu mi ciudusescu. Shi cãrli tsi apreasirã sivdaia? Alasã tini aesti cãrli, andalaia. Am multi ptsãni eu, sigura, shi u shtii ghini, ma am nãdia cã altã va s-hibã bunã cu mini. Shi shtiu a curi geanã, ahoryea cãndu va nã veadã, va-nj da fãrã arshini tsi tini nu nj-ai datã. Chirearea nu-i mari shi di aestã dureari va tsã afli agonja shi efcula vindicari. Va s-adar tut tsi pot, ashi tsi s-pistipseshti. Cãndu hii agãrshit, lipseashti s-aproftuseshti shi tini s-agãrsheshti. Va tutã sila s-badz, shi maca dai shi nu pots, va barim s-ti prifats. Nu s-ljartã vãrnãoarã aestã niputeari, feata tsi ti alasã, nica s-u ai tu vreari. Duchearea aestã a ta di naima analtã ashi easti. Tamam, atumtsea shi tini va dzãts ca shi lipseashti. Tsi, naca vreai ti tutã eta tu gean s-lu tsãn apres dorlu ti tini tsi nj-am? S-ti ved cum dinãintea nj-trets cu altu vãrã, fãrã s-dau aiurea vrearea tsi atsea nu-ts fu bunã? Nu, nu, eu cu tini hiu pi idyea minti. Shi vream ca luguria s-ftsea di cama ninti. Ashi vrei? Ashi. Pizuierli s-nj-agiung chiraua, tsã adar chefea shi s-shtii cã fug. Multu ghini. Adu-ts aminti cã tini hii atsea cari mi badz s-adar aestã, acã eu mi doari. Shtiu. Shi maca am tu suflit aestã naieti, mi loai dupu tini. Ashi, eu tsã fui urnechi. Duri, va tsã adar dinãoarã haraua. Tamam. Mi vedz? Ãlj di tutã bana. S-ai sãnãtati. A? Tsi? Nu-nj greshti tsiva? Eu? Ti anchisets. Ghini, maca fudzii di aoa. Adio, Chirã. Adio, Chire. Bun, pari cã vã fudzi mintea cu aestã lishurari shi vã alãsai pãn tora s-vã ncãceats cãt vrets, ta s-ved pãnã iu putets ta s-agiundzets. Haidi, tinjisite Valer. A, tsi vrei cu mini? Yin aoa. Nu, cã agnos nj-yini. Nu mi toarnã, va s-adar cum va ea. Bitisea. Nu vedz? U am loatã apofãsea. Ah! Ãl doari cãndu mi veadi, nu mi strãpseashti dot. Va s-fac ma ghini s-fug, s-lji fac niheamã loc. Iu aladz? Alasã! Lipseashti s-armãnj. Dorinã, nu, incotru, nu va s-pots s-mi tsãnj. Cum mi veadi corba, ãlj dau pon, duchescu. Lipseashti fãrã di alta di pon s-u afirescu. S-vã mãcã cãnjlji, iara ma ashitsi voi, alãsats-lji sh-uretsli shi yinits aoa shi am njish doi. Ma tsi ai tu naeti? Tsi tsã tricu prit cap? Voi s-vã bag deadun shi doilji s-vã scap. Cum vrets s-vã alãsats? Mintea vã fudzi? Ma tini nu avdzãsh ca tsi zboarã nj-gri? Zurli hits, bre ficiori, dichicusits ntr-oarã shi... Nu vidzãsh muabetea shi tsi putu s-nj-adarã? Glãrinj la doilji. Ea nu ari altu gaile, tini mash ti ashteaptã, tsã giur, bre. El ti va goalã tini shi nu ari altã mirachi, va mash ti lja di nveastã, cu bana dau giuiapi. Cãtse macã nj-featsi ahtari urnipseari? Cãtse macã nj-bãgash nã ntribari ahtari? Hits zurli shi amishdoilji, dats-nji mãna ncoa, haidi, un shi alantu. Ti tsi? Ai shi mãna ta. La tsi tsã agiutã aestã? Irushi vinits, vã vrets un alantu cãt nji nu minduits. Maca nu va s-fats cu zori lucrili shi mutrea niheamã fãrã inati oaminjlji. Dzãtsem cã atselj tsi s-vor suntu zurli ghini. Em, nu am mini dichi s-mi plãngu di tini, shi ta s-spunem ndreptul, arauã nu eshti cãndu dzãts lucri tsi dor shi ti hãrseshti? Shi tini tora nu hii omlu fãrã canã tinjii? E, s-alãsãm muabetea aestã ti altã apuhii shi s-minduim cum putem s-ascãpãm di numta lai. Atumtsea, dzã-nã cari tsã pari cã e ma bunã culai? Va s-nã acãtsãm s-lucrãm prit cãljuri cama multi. Fentu sh-pijueashti pirmithi suntu tuti, ma cama ghini acatsã la aesti lishurets s-nji dzãtsets cã shi voi idyiul lucru vrets. Ashi, ma s-hibã ananghi, va s-yinã ma lishor s-u amãnats niheamã numta aestã a lor. Chirolu, tuti sh-aflã andridzeari. Tora, ti acatsã cã shtii tsi zboarã greauã, tsi dinapandica s-vini, dapoaia vidzush cã vãrã semnu tsi nu easti di ghini, ti adunash cu mortu, cãt aveai ishitã, ascãrsesh ilia, anyisash apã mintitã, ghini cã, cum tsi s-hibã shi itsi lucru s-facã, pãnã nu dzãts ãljau, nu eshti mãrtatã. Ma, ta s-facã lucrul ashi cum vã spun, lipseashti s-nu vã veadã cãt zburãts deadun. Du-ti pi la sotslji sh-dimãndã-lj ashi, s-lji facã timbihi s-tsã da tsi tsã tãxi. Noi va u trãdzem soacrã-ta di a noastrã parti shi va lu adrãm s-nã agiutã niheamã shi a ljei frati. Hai, oarã bunã! Itsi ndridzeari pidimos adrari, tut tu tini nj-i nãdia io. Nu hiu mini cãbati cã fendi ashi tsiva, ma io nu hiu ti altu valer, hiu mash a ta. Mi umpli di harauã shi alantsã ma scuteadzã. Cum nu lã s-albeashti ahãntu s-bãndureadzã, eshti, tsã dzãsh. Ma tora agiundzi, bo, bo, bo. Tini. Easti multu mushatã sceneta anamisa di doi agãpisits, shtii? S-nãscãntsã zburãscu shi nu shtii shi di tsi. S-avea shi tsãtã doi, daha vrea s-ia shi dapoaia cari, di cari s-avea shi tsãtã, mushat dialoglu. Aestã multu shi vahi, aestã e mushuteatsa tu lumea armãneascã, shi paraxin cum him, spontaneitatea easti atsea tsi nã scapã, haristo multu. Va s-ma ghivãsim shi va pãlãcãrsescu Mihai ma s-aibã chef s-ma ghivãseascã un pasaj. Pãnã atumtsea, vream s-dzãc ndauã zboarã ti cãpachea a cartiljei, cari easti multu mushatã, shi aua easti un altu pirmit. Eara aua Gina, adzã, cari u adrã cãpachea a cartiljei, Gina Papacu, shi u pãlãcãrsii s-dzãcã ndauã zboarã ti cum adrã cãpachea. Dzãsi, nu, nu pot s-zburãscu. Shi dzãsh, cãtse, cã tini u adrash? A, nu, nu u adrai mini. Cari u adrã? Cã shi ngrãpseashti aua, cã e adratã di tini. A, dzãsi, eu mash u adrai ashi, fizic, dar nu, ideea fu ali Ianula. Shi nj-dzãsi s-zburascã Ianula, ea shtii ma ghini. E, shi ashi s-featsi Gina ca s-hibã ma sigurã shi fudzi, ca s-nu u bag s-zburascã, s-hibã lucrurli dip siguri. Vream s-dzãc un altu pirmit cu Mirela. Cartea aestã tu programlu tsi lu avu expozitsia di carti, cãndu s-andridzea aestu program, prota Mirela lipsea s-pãrãstãseascã cartea. Mirela aflã multi furnii ta s-nu pãrãstãseascã cartea. Shi nj-dzãsi, cãndu nj-dzãsi Gina cã ea nu poati s-zburascã, nj-dzãsi: „Vedz, di soi him ashi, nu putem s-zburãm, nu vrem s-zburãm.” Shi pãn tu soni, ashi s-agiumsi la Aurica shi mini fui niheamã xen tu pãrãstãsearea aestã. Mindueam, ma s-ai chefi s-ma ghivãseshti nica un fragment, cãtse minduescu cã fatsi ma multu s-avdzãm, harea zboarãlor easti multu ma mushatã di itsi muabeti. Haidets s-vã dzãc cã i niscãnti cheadits tsi li avush, tsã si pari interesant. Ashi, hai s-vã dzãc di aestã. Aflai unã hopã tu carti, stats cã am shi citatlu pi francezã. S-vã dzãc niheamã di contextu. Nicuchira a lor doi vrea s-veadã aestu cã Tartuffe lu arãdi shi cã el u vrea nveasta, u vrea ea. Shi bagã bãrbatlu sum measã, lu ascundi, shi lj-greashti al Tartuffe shi lji dzãtsi cã-l va, nu shtiu tsi, shi aestu s-ligheashti gura shi lji dzãtsi shi el cã u va multu shi ahtãri. Shi aestu lji dzãtsea, avea zburãtã prota cu bãrbatlu, ashi va s-adrãm, va-lj grescu shi mini va-lj dzãc cã-l voi shi ashi, shi tini s-eshi di sum measã cãndu va ti cãndãseshti cã el arãdi, cã nu-i pistimen, cã mi va. Shi atsel nu vrea s-easã. Tartuffe tut lji dzãtsea cã, haidi, ina, aspuni niheamã, s-ved shi eu cã mi vrei niheamã, ina ncoa, ahtãri. Shi atsel tut nu ishea di sum measã. Shi aestu tushea, ca s-avdã atsel s-easã. Shi aestu lji dzãtsi, hai s-vã ghivãsescu prota pi armãneashti. Ashi, atsel tut tushea shi aestu lji dzãtsi: „Ma tsi tusheari fats, doamnã? E, vedz zori mari. Naca vrei nã gurã di ceai di pindanj. Arãtsearea aestã ici nu s-alasã shi nji pari cã tutã ceaia a loclui nu lj-aflã vindicari.” Shi s-vã ghivãsescu shi tu francezã cum easti, dzãtsi: Vous toussez fort, madame. Oui, je suis au supplice. Vous plaît-il un morceau de ce jus de réglisse ? C'est un rhume obstiné, sans doute, et je vois bien que tous les jus du monde ici ne feront rien. Easti idyiul lucru, mash cã mini bãgai pindani, pindani va dzãcã pãtlaginã. El, tu original, avea reglis, cari, mutrit tu dictsionar, easti lemn dulce. Mini lemn dulce nu lu aflai, mini nu-l cãftai, nu shteam tsi cu atsel. Shi di planti nu shteam multi, shteam pindani, pãtlaginã. Mash eara unã problemã, maca pindania e bunã pi tusi, cã nu shteam. Cãftai pi internet, shi tihea mea, dip ti tusi eara. Tora avem tihi ti atselj cari vor s-shtibã ma multu, avem un dictsionar di planti, aua adrat di un armãn di Custantsa, Cara Gheorghe, cari lucrã tu silviculturã. Shi tora s-videts cum fatsi shi pi romãnã, cum dzãtseam. Stai ashi. Tușești cam tare, doamnă. A, da, e un chin și ține. Vreți, uite, o bomboană de malț? V-ar face bine. E un guturai cam tare, cam încăpățânat. Și, vai, doar cu bomboane e greu de vindecat. Vedz, el bãgã bomboanã di malts. Cari nu ari ligãturã cu jus de réglisse, cari nu ari ligãturã cu ceai di pindani. Aurica, vream s-ti pãlãcãrsescu, ma s-vrei s-dzãts. Da, eu vream s-dzãc cã tora, nu shtiu cum vã si pãru a vauã anda avdzãt aestã tradutseari. Mie nji si pari cã ari savoari shi lipseashti fãrã di altã datã pi sculii shi aclo iu mata s-adarã ficiorlji la sculii, s-gioacã bari njits sceneti dit aestã carti, s-bagã shi atsea tsi voi s-dzãc cã spuni nica unãoarã aestã tradutseari multi licãbiri a limbãljei armãneascã. Tut nji dzãc cã easti oarfãnã. Ea nu easti oarfãnã. Ari expresii, ari zboarã ti tuti lucrili shi maca pots s-reaproduts, aestã da di nica unãoarã ti potentsa, ti valentsãli a limbãljei armãneascã. Shi atsea cã tinirlji s-alumtã shi vor s-adarã s-creascã shi s-scoatã migdani aestu lucru, easti multu ghini. Vream s-vã pãlãcãrsescu ma s-avets ntribãri dit salã. Tsi adari tora, la tsi lucredz? Tora avem cuntsertul di Iuliana shi... E, pi aestã s-andreapsi. Aproapi tricut. Avem cuntsertul. Nu tricu, mizi l-ashtiptãm. E. Ama va s-... Shi dupã cuntsertul, va s-videm. Va s-easã un CD? Nu shtiu. Nu shtiu. Va s-videm. Prota s-easã cuntsertul, cã avum niscãnti delay cu repetitsiili, nu para nã adunãm di delay, aestã, va s-videm. Nu pots s-nã dzãts ndauã zboarã. Textili a cãntitsilor, ia, da. Da, cãntitsli cari tsi mi arisea eu, shtii, shteam s-li cãntu la chitarã. Cari e parea completã la Pira tora? Cari ma e formula finalã? Surprizã. Da, e, pãi, Corina, Marusha, Flori. Shi Mihai Gheorghe. Mihai Gheorghe, cari mãratlu tricu prin, lji muri socrul, shi dzãlili aesti shi pistipsescu cã el va s-hibã multu zori. Shi ahãt. Shi, maca, avets shi alti ntribãri? Da, tsi ti featsi ca s-aprindzã cãntitsli aesti? Cã tut n-am ntribatã ninti, nu. Shi nu mai armãn. Nu ti arisai? Hai, spuni tut. Da, nu ti pari. A njia nji si pari cã shi ti atsea adrai shi Tartuffe. Cã lipseashti ca limba armãneascã s-u avem tu tuti dumeniili. Nu mash cãnticlu armãnescu traditsional, s-nu avem mash puezii ti ficiurami, ti ahtãri. Lipseashti s-hibã pi Messenger, s-hibã tu tuti dumenii, s-hibã piesi di teatru pi armãneashti, s-hibã romani di tuti turliili pi armãneashti, cã cãdzu la apã, cãdzu cã nu eara ashi mushat roman. Da, vream s-vã dzãc cã nu s-cãrteascã pi mini cã va dzãc lucrul aestu, ama nã mindueam oarã s-apridutsem shi literaturã eroticã pi armãneashti. Da, dzãsi cã armãnjlji nu lipsescu tsiva. Pi armãneashti ishi tsiva. Shi dapoaia dzãsim, tsi s-adrãm, ta s-lã ariseascã a tinirlor? Cã poati literatura eroticã va lã aibã ma multã hari. Dar nu l-adrãm. Va s-videm, dar nu va li semnãm, nu va u semnãm. Va s-hibã unã carti fãrã autor. Shi di atsea dapoaia adrai shi piesa di teatru, cã dzãsh, poati s-u ghivãseascã vãrã, da. Shi di atsea dapoaia dzãsim s-adrãm shi niscãnti cãntitsi cari s-nu hibã cãnticlu atsel traditsional, cu zboarãli atseali di cilimeanj di 2 anj, di clasa a doua. S-mi ljartã cã am fost, vream s-dzãc di clasa a doua. Cu „Ina, featã, tini, ina lângã mini, s-nã shidem noi doi deadun, moi. Deadun, featã, moi.” Cãt ari ma multu di featã shi di moi, cu ahãt easi rima ma lishor. Shi dzãsim s-adrãm cu Pira un cuntsertu, shi s-hibã mash muzicã bunã, fãrã tonlu atsel di gaidã cari ma mpãrteashti niheamã, fãrã... Textili li adrãm cum putum, niscãnti nu suntu ca shtii tsi. Ama nseamnã cã fatsi s-ai shi niheamã sãnãtati. Va nã cãntsã tsiva tora seara? Nu. Hai s-vã dzãc niheamã di cum adrãm tradutsearea la Tartuffe. Ma cã n-avets alti ntribãri. Loam prota textul pi francezã shi cãftam s-achicãsescu tsi va s-dzãcã. Shi dapoaia, gailelu eara cum s-adarã aestã cu zboarã cãt ma armãneshti, s-asunã cãt ma ghini pi armãneashti. Shi adram tradutsearea pi armãneashti shi dapoaia, maca tu zboarãli atseali aveam vãrã zbor cari shteam eu di acasã shi nj-avea hari, vãrã expresii pi cari vream s-u bag, u bãgam dinãoarã, mutream s-ved iu s-uidiseashti. Shi, na, multi ori eara zori cã ta s-adari rima. Shi cãftam s-ved maca tu stihlu atsel ari vãrã zbor cari s-bitiseashti cu idyea silabã ca atsel di ma ndzeanã. Shi di-apoea cãftam s-bag atsea nãpoi shi s-adar fraza ta s-asunã ghini. Shi di-apoea mutream cã s-nu hibã idyili, cum s-cheamã aestã? Idyili pãrtsã di zburari. S-nu hibã mash verb dupã verb dupã verb, shtii? Adicã s-nu hibã mash adrai shi di-apoea cãntai shi di-apoea nu shtiu tsi, cã tsã s-aurashti, adicã cãftam s-aibã un verb s-urmeadzã cu un substantiv, cu un adjectiv, cu altã. Niscãnti ori inshea, niscãnti ori nu inshea. Shi niscãnti ori mi gãndeam tutã dzua shi nu inshea un zbor, un stih, nu inshea. Di-apoea mi bãgam s-dormu shi alantã dzuã shteam altã surii shi da, niscãnti ori, da, niscãnti ori. Mai sunai un prieten? Nu, aua, da, da. Flora niscãnti ori mi agiuta, sor-mea niscãnti ori, dar ma multi ori mini adram shi ma cã nj-dãdea unã idei shi eara bunã, niscãnti ori u bãgam ashi, niscãnti ori mi minduiam ca unã dzuã, ta s-yinã cu unã variantã s-videa mea. Da, shi ahtã. Shi fu greu cã tu soni inshi, mash s-u ghivãsits. Alti ntribãri suntu? Atumtsea, pripunerea mea easti s-ma ghivãsim un pasaj cari ai tini chefi. Hai cu atsea eroticã, eu, lji fatsi completat. Hai, da, eu, da. Poati, poati va dishcljidã oaminjlji cartea. Poati va dishcljidã tinirlji cartea. Ashi, nu aflai. Dzãtsi, la frãndza 78. Yini Tartuf shi dzãtsi a nicuchirlei: Nj-dzãsirã cã aua vrei s-nji zburãshti niheamã. Easti, s-discãrfusescu tsiva tsi am tu gean. Ma tradzi ghini usha ninti s-tsã spun shi mutrea ghini anvãrliga, s-nu poatã s-nã avdã vãr. S-nu nã pãtsãm iara cum pãtsãm ma ninti, cã nica nãoarã shi va mi aflu di minti. Nu s-ari vidzutã ahtari ciuduseari. Dami s-nj-adrã ti tini nã aspãreari mari, shi vidzush cã mini feci tut tsi putea vãr s-facã, ta s-lji astingã inatea shi s-lu adarã s-tacã. Dealihea cã tu suflit eara mintit ashi cã s-dzãcã nu s-arãdi, nitsi nu-lj ticni. Ma, doxa al Dumnidzã, tuti ti ghini sh-furã, shi tora tut s-andreapsi shi nu nã cãrteashti vãr. A meu bãrbat ti tini nu aravdã ciru zbor, shi tinjia tsi tsã u poartã tu chila a lui nior. S-lji creapã cama ghini atselj tsi vãryescu, dimãndã dipriunã, tut cu tini s-escu. Shi ashi putui, fãrã gaile s-adun, s-mi aflu aua ncljisã cu tini deadun. Shi ashi pot s-tsã dishcljid un suflit tsi ari para multã bãneatsã ti mirãchili a tali. S-vã aduc aminti nica unãoarã, bãrbatlu eara sum measã shi zbura cu Tartuf, cãfta s-lu adarã s-spunã aestu cã u va. Muabetea aestã, Tartuf dzãtsi doar, muabetea aestã nu pot s-u achicãsescu ghini, pãnã di-aneavra zburai altã turlii. Ah, ma ti io inatea ti ahtari arniseari, nu-nj cunoshti ghini inima di muljari. Sh-ved, nu para aducheshti tsi ea va s-spunã, anda ta s-asparã cu ahãntã silã tsãnã, ca s-asparã cu ahãntã silã tsãnã. Arshinea nã s-alumtã tu unã aradã ahtari, cu tut tsi poati s-dishteaptã tu noi ducheari sh-vreari. Shtii cara avem furnii di vrearea tsi nã yini, ta s-u dãm di parti tut nã easti arshini. Prota nã apãrãm, ma dupã cum u adrãm, s-veadi cã ma multu mutrim ta s-nã tritãm. Ti nãmuzi, gura dzãtsi cã nu va, ma alasã s-achicãseascã dip altu tsiva. Zburãi fãrã di altã, multu dishcljis cu tini shi alãsai nanã parti itsi lo arshini, ama tora, maca tut mi acãtsai ta s-dzãc, s-lu dãnãsescu dami, va s-dãdeam ahãt, va s-aveam, nu ti ntreb, ascultatã nicãrtitã zboarãli a tali di vreari pãnã tu bitisitã, shi ahtari purtati dzãts cã va s-aveam di cara io ti tini nu va ti ariseam? Anda mini singur tãmpihi tsã-am faptã, s-arniseshti numta tsi tsã u aveam ndreaptã, tsi pots s-achicãseshti tini di aua, cãndu vedz cãt gaile adun ti bana ta, shi cãndu vedz cã nu mi s-ndreadzi s-ti ved arsurat shi inima ta s-lipseascã s-u ampart? Am fãr di alta, doamnã, unã harauã mari s-avdu aesti zboarã dit gura tsi am tu vreari. Njarea lor adarã s-nj-curã tu vini un dultseami cum nu aveam duchitã mini. Cã tsã loai harea atsea, ãlj tut tsi vream s-shtiu, di ahãntã harauã cam bitatã-nj hiu. Ma inima-nj tsã caftã, s-u ljertsã cara s-vrei, cã pi haraua aestã nu bagã thimelj. Ia, pot s-minduescu cã vahi tirtipi easti, ta s-pot s-u ncheadits numta tsi nu ti ariseashti. Shi ma vrei s-tsã spun dealihea tut tsi am pi gean, zboarãli a tali dultsi nu va li ljau ti tamam, pãnã nu nj dai niheamã di aestã vreari, s-ambarem un semnu cã nu-i mash arãdeari. S-nj seaminj tu suflit nã pisti salami, tu buneatsa cu cari vedz mirãclea mea. Tsi? Ahãtã agonja s-mi dzãc ma largu vrei? Shi di prota s-u bei tutã dultseamea a vreariljei? Mi dipirai s-tsã dzãc zboarãli nai ma dultsi, shi cu tuti aesti atsea nica nu tsã agiundzi? Nu pot s-apruftusescu chefea tsi ts-u hãrsescu, pãnã luguria s-nu u bitisescu. Cum hiu ma nghios di vrearea-ts, umutea nj-easti njicã, inima mash cu zboarã nu shadi sãrãsitã. Shi ma nji si tãxeashti unã mirã bunã, nãinti s-pistipsescu, voi s-u am tu mãnã. Ahãt ptsãn mi duchescu io gioni ti a ta vreari, cã nu pot bes s-bag pi unã harauã ahtari shi nu va ti pistipsescu pãnã s-nu ahurheshti cu un lucru salami s-mi cãndãseshti. Oi, Dumnidzale, vrearea-ts ca tiran tu mãntãturã greauã nj-arucã a meu gean. Inima-nj corba, zorlea nj-u achicãseshti, nj-u achicãseshti shi cu inati va atsea tsi u ariseshti. Tsi, di tini tora scãpari nu ari shi nu vrei s-nji dai a altei niti adiljari? Fats ashitsi a omlui zori s-lji badz, shi vrei fãrã njilã lucrili tsi cafts, shi iara cu silã mari s-nji fats tãmpih ahãntu, cãndu shtii cã chefea-ts io nu pot ta s-u frãngu. Maca ti vrearea mea ai bunã mindueari, ti tsi s-nu-nj dai un semnu cãt ti asãrãseari? Cum s-pots cu dimãndarea aestã s-nji funãseshti, fãrã s-cãrteshti tserlu di cari totna greshti? E, maca loai ti cheadic mash galelu ti tser, ti mini-i lishor lucru s-ti ascap di ea. Aestã nu lipseashti inima s-u tsãnã. Ma cu azãcãsirli a tserlui nã tut asparti priunã. Io pot s-ti aspulbir asparizmili niminduiti shi ta s-tsã ljau tut di pi zvercã murafetsul di siti. Dealihea, niscãnti mirãchi s-azãcãsiti di tser, ma tut putem vãrã turlii cu el s-u andridzem. Dupã ananghi, easti unã shteari curatã s-ascapi di tuti pi zvercã ai adunatã. Pi zvercã, pi conshtiintsã, videts? Shi tsi lãiatsã s-ai faptã, s-pots s-u algheshti cu agiutorlu a scupolui bun tsi mutreshti. Shi tini va ti nvets aesti lucri nishtiuti. Alasã-mi shi va s-vedz cum va li ndreg mini tuti. Adarã-nj mirachea shi nu ti aspari. Dau giuiapi ti tut shi amãrtiili s-hibã a meali. Ma tsi tushari fats, doamnã? E, vedz zori mari. Naca vrei nã gurã di tsi ai di pindari. Arãtsearea aestã ish nu s-alasã shi nji pari cã tutã ceaia loclui nu nj-aflã vindicari. Sigura, tsã-i zori? Zori, caftã s-vrei, cãtã s-vrei. Dzãtseam, ndirsea aestã nu ari vãr timelj. Nu nã avdi canã shi pots s-hii sãrãsit aoatsi. Arãulu easti mash tu halatlu tsi s-fatsi. Zboarãli a laolui. Aestã-i amãrtia shi nu ari dip tsiva ma ascumtã luguria. Pãnã tu soni, ved cã va ta s-mi pridau shi s-fac di cãbuli tut tsi vrei s-tsã dau. Di cama ptsãn di ahãntu va nitsi nu-nj da pri cap, ma nu am cãtã iu, shi ashi nji si caftã s-fac. Dealihea, mi-anvirinã s-agiungu ahãt diparti, ma ti aestu lucru nu mini hiu cãbati. Maca nji si bagã zori ahãntu s-mi dipun, ma nu nji si pistipseashti tsiva di tsi aspun, ma zboarãli nu-s duri, ma lucri nji si caftã, va s-nu cãrtescu dunjaua shi s-lji dau tsi ashteaptã. Aestã apufãseari vãrstepsu maca poartã, cu ahãt ma lai ti cari s-u ljau mi-ari bãgatã. Amãrtia fãr di altã nu poati s-hibã a mea. E, doamnã, lasã, aestã am eu angãtan di ea. Dishcljidi niheamã usha shi mutrea ma ninti, s-nu tsiva di easti bãrbatlu di ninti. Ma nu easti ananghi, ti nãs gaile nu adunã. Cã, dzãtseam, dealihea s-arãdi unã shi unã. Cãndu nã shtii doilji deadun, el u s-hãrseashti shi lu adrai di veadi tut shi tsiva nu pistipseashti. Ma tsiva nu ari ish niheamã nafoarã, mutrea ghini anvãrliga shi bagã ghini oarã. Ma, s-nidzem ma largu. Aoatsi vream s-dzãc cã, mutreats tsi subtil easti Molière aoatsi, cã Elmir, nicuchira, zburashti tu idyiul chiro ti atsel di sum measã, shi ti atsel di pisuprã, shtii? Dzãtsi, tora tsi s-adar, maca ahãt nj-badz zori, nu shtiu tsi, va mi alas s-adar tsi vrei tini, shtii? Shi ea zbura ti atsel di sum measã, dar tu idyiul chiro. Shi ahãt. Va u pãlãcãrsescu Mirela s-dzãcã ndauã zboarã ti Mihaia shi cum u vidzu tu casã. Pot s-pãlãcãrsescu eu s-nu dzãc? Nu, n-ai dreptul, n-ai izini. Nai ma ghini cã Mirela e calculatorlu, shtii, va avea multã. Mihaia easti multu froni, nu para zburashti. El sh-adra, cum dzãc pi armãneashti, lu duchea cã easti tu casã cã va s-cãnta. El i va s-ghivãsea, i va s-cãnta. Shi cu fluiara, cu chitara, ma shi tsãni multu, multu froni. Froni. Shi ixeashti multu lucrili. Ma dzãc, aleargã tsiva s-caftsã urnimii, agiuteadzã pi ea, s-stãi s-videm cum easti ma ghini, s-sh tsãnã pi tuti lucrul atsel, s-sh tsãnã pi tuti fetsili, s-videm cum easti ma ghini s-adrãm, totna easti cu partea cama froni. Ashitsi, hai s-vã dzãc un pirmith, cãndu yineam la sutsatã shi nvitsa aoatsi zboarã shi yinea acasã shi ntriba: „Baba, cum dzãtsi la zborlu atsel, cum dzãtsi la alantu?” Alaltã pi dzãsh, vini la acasã shi dzãsi, eara baba cu paplu tu udã, intrã tu udã shi dzãsi: „Baba, ia dzã tini, cum dzãtseam noi la armãneashti la da?” „Da, cum dzãtseam?” „Naca dzãtseam e?” „Cum dzãtseam e? Yinits voi cu tuti chiriturli aesti, iara nvitsash altu tsiva la sat.” „A njia shi nji pari cã dzãtseam e.” „Cum, mea, ia dzã tini, lãi, mo, noi la da nu dzãtseam da, el a mea e.” Haristo, vã... Easti shi niheamã interesant, mini cu Mihai, nji pari cã him, el s-aflã nintea mea, shi nji pari cã tuts adrãm, him cama area, el yini, s-tradzi nãpoi, yin mini dupã el, mi trag nãpoi. El acãtsã protlu s-ghivãseascã, ghini, s-ghivãsea shi ma la gumanu, shi multu, dapoaia vin eu. Dapoaia, cãndu s-da la facultati, el vrea s-adarã kinetoterapia, s-alãsã, eu mi minduiam s-adar literi. Eu di la kinetoterapii, el di la literi. Ma tora ti avdzãi cã vrei shi tini la literi. E, vedz? Aia easti la literi, tsi adrai mini aclo eara la distantsã, nu, eu nitsi nu dzãc cã adrai literi, cã la distantsã, mi adunam unã oarã pi mes cu profesorii. Zburam, eara multu interesant, tsi dzãtsea. Ma, ti anvitsari salami, nu nvitsai ca shtii cãt. Ashi cã s-nu mi ntribats multu pi gramaticã di aestã. Dapoaia el intrã tu sutsatã, fu multu activ, bãga zori s-zburascã armãneashti, dapoaia vin mini. Tora, ca s-mi achicãsescu cã ma mi fur, ma s-u corectez multu. Cred cã avea shi unã paranumã, Mihai, cã totul e... Mihai eara atsel cari corecta shi tora armasi Mirela, atsea cari bagã ergul la cum zburãscu armãnjlji, aua tu sutsatã. Dzãtsea, nu fi Sima. Sima easti unã categorie. Sima easti atsel cari ti fatsi s-zburãshti ghini armãneashti. Shi ma vrei s-dzãts tsiva, Mirela? Va u pãlãcãrsescu dada al Mihai s-nã dzãcã ndauã zboarã. Hai, hai s-pãlãcãrsescu s-bitisim. Nu, va bitisim, da, shtits, poati, easti ma multu shi un semnu di tinjii, cã un om nu easti mash el, easti shi atselj cari suntu nintea a lui. Ti atsea, Gicu, ti pãlãcãrsescu shutsã camera atsea. Vream s-dzãc cã ea ari hari s-adarã lucrurli salami. Cãndu adarã un lucru, s-lu ducã pãnã di cap shi s-lu adarã ghini. Ma s-nu easã ghini, ma ghini nu lu adarã, nu lu adarã salami. Di njic Mihai criscu, nu durnjea dicãt cu pirmithi. Cafi searã, pirmith diznãu. Unlu lu alãsam, alantu lua cu pirmithi, numai cu pirmithi durnjea. Shi unãoarã cãndu lji yivãsii eu El Zorab, ahurhi s-plãngã. Cãtse, va tsãnj minti? Nu shtiu, da. Da, shi mini. Deci pirmithili furã baza tu copilãrii la el. Creangã shi dapoaia Eminescu shi tut tsi aveam tu casã lji yivãsea. Ghini, va nã dutsem cãtã bitisitã, va pãlãcãrsescu Mihai s-dzãcã un zbor di ncljideari. S-vã dzãc cã mi-arisi tsi aspri Rufuchi, cã anda nu zburãm un zbor, ãl vãtãmãm zborlu atsel. Shi cãftai tu carti s-njedz, ndauã zboarã pi cari nu li aveam agãrshitã, cum e andalaia. Andalaia shteam, cãndu eram njic, dipriunã dzãtseam andalaia. Ari vãrã 5 anj, nu shtiu, nu lu am avdzãtã iuva. Shi tora cãndu nj-adutseam aminti, lu bãgai, lu yivãsii shi aoatsi unãoarã, easti shi nica. Ai ma multi zboarã tsi ishirã di tu filisarea activã, cum s-dzãtsi. Ama li shtim tu aestu pasiv, tu vocabularlu pasiv, eali suntu. Shi tora es multi zboarã. Dãrdãseari, multi di aesti. E. Shi tsi nu ma li filisim tora. Tora un zbor pi cari lu vãtãmãm, un zbor tsi-l vãtãmãm, un zbor tsi-l vãtãmãm tuts. Easti mshat. Da, mini, taifa dzãtsi frumos. Vini un oaspit unãoarã, dzãtsi, un ghilimi, un tsiva, un iambula, un macan, tsiva, nu shtiu, un mileu. Adra di maia mea, dzãsi: „Ma, tsi frumos easti, teta, tsi frumos.” E. Shi alti, shi alti. Shi, na, voi zburãts armãneashti, da. S-avets angãtan cãndu easti unã apuhii, cãndu ai apuhia, zburãshti, ok, zburãshti cu vãr armãn armãneashti, zbura, cã ashi shi latina easti unã limbã tsi s-shtii, nu? Ari ahãntsã tsi u studiadzã pi facultãts, pi tut ashi. E unã limbã nvitsatã. Da? Di cara nu ari cari s-u zburascã, di cara nu-i zburãtã, e limbã moartã. Ashi shi armãneascã, ari ahãntsã cari dzãc: „Mini u shtiu limba, nu e ananghi s-u zburãscu.” Cãndu u shtii limba shi nu u zburãshti, e idyiul lucru, u nveatsã. Shi cãndu angrãpsescu pi Messenger: „Ce faci, vărule?” Apandisea mea astãdz easti: „Am lucru.” Deci, ma vrei s-zburãscu cu mini, ma shi armãneashti. Oaminj cu cari zburãscu armãneashti, zburãscu armãneashti dipriunã shi dzãc, tora e pi Messenger, lipseashti s-angrãpsescu mucãneashti. Nu, nu lipseashti, zbura armãneashti, ashi cum shtii. E, tora zburãm di economii, nu pot s-zburãscu armãneashti. Cãtse, cã economia ari ahãnti zboarã tsi suntu di pi greacã shi la noi nica urdinã. Shi suntu idyiul termen tu tuti shtiintsili, ma multu suntu dit latinã shi avem tut ndreptul s-li ufilisim. Aestã vream s-dzãc, zburãts armãneashti. Da, vream s-dzãc ndauã zboarã ti bitisitã. Tora duchii shi duchii tsi curbani fatsi ti noi adzã, cã thimisii un lucru, cã shi tini shi Mirela avets unã problemã cu arcoarea. Shi duchescu tsi zori tsã easti tora cãndu ti ved niheamã ncãrfusit di arcoari. Vream s-vã dzãc cã dealihea Mihai adarã mari copus, adzã ari pãrãstãseari, mãni va s-intrã tu spectacol cu Pilisterlu, pãimãni s-isuseashti shi njercuri ari spectacol. Easti, di-atsea voi s-lji hãristusim multu ti chirolu cari shi-l featsi ta s-hibã adzã cu noi shi s-lji hãristusim multu ti lucrul cu cartea aestã. Voi s-dzãc shi mini s-nchirdiseascã shi ari mari cuftidzari shi pi noi cãndu alãtuseam, nu alãtuseam, nu inshea vãrã zbor pi mucãneashti, agonja nã ndridza el, ashi s-dzãtsi armãneashti, shi tora lipseashti s-ti bashti lucrul aestu. Shi ti tiniri, bixima. Aestu e mesajlu. Shi hãrios ti zboarãli mushati tsi li spusi. Mini, cu niscãnti hiu singur. Adrai unã tradutseari pi armãneashti. Cãtse adrai unã tradutseari pi armãneashti? Cã dzãc niscãntsã cã armãna e romãnã, cã noi him romãnj. Cã ma s-eara ashi, nu va s-dãdeam tradutseari pi armãneashti, cã avea ahãntã tradutseari la Tartuffe. Shi cum suntu, cum e Hristu Cândroveanu, nu? Adarã tradutseari di pi armãneashti pi romãnã shi di pi romãnã pi armãneashti, dzãtsi cã e idyea limbã shi idyiul dialect. Ma s-eara ashi, nu va nchiream oara. Cãndu dzãtseam cã e dialect, cãndu dzãtseam cã him romãnj, tut copusul tsi lu adrãm, tutã activitatea noastrã s-redutsi dapoaia la folclor. Eu dzãc cã nu-i folclor, eu dzãc cã easti unã limbã, limba armãneascã, limba noastrã, shi cã him armãnj, cã zburãm armãneashti. Ahãt.